Brother Jonah la opor te imani kuribi. Police khan para bi eku bia te arrest kura nohoi taike. Taike kinia hoina bhal para treatment di kena bhal para taike manu. So family members, welcome back. Olop age te moi ekta video brother Jonah la opor te banai disile. Etu te moi bi details pura dibole para nai. Moi short video bi ekta hali disile. Hoile bi moi etu video la comments khan sai kena manu bishi manu, moi la viewers khan, moi la family members khan, ami Naga manu bishi confuse te thaka karne moi etu la clear kuri dibo koina aji bi etu video loi na ase. Bishi manu para koi thake, brother Jonah la opor te video nabanabi. Brother Jonah la opor te imani kuribi na, eneka bishi manu koi thake. Ki gist te ekta hoile bi ami khan para starting tu khuli rakhi di kena ending tu ketia bi ami khan update nadia hoi jai. Etu ami khan society la adat nimsim ase. Hoile bi viewers khan, moi kobole mon thaka tu, moi kile brother Jonah la opor te video banai thaki koise koile, ketia moi last time Peren la journey thakise, etu time te ami jai kena brother Jonah laga family tu te log pai kena bhal bia discussion bishi thakise. Moi bishi kotha apni khan ke video te moi nakoi kena ase. Tai khan la mon dukh, tai khan la tension, ghor bitor la ki bemar ase, ki ase, ki nai, moi bishi moi story, moi discussion thaki na wapas aha karne moi brother Jonah la opor te continue moi video banai ase. Apni khan para hunibole mon nathaki na bi thaki na thakibo pare. Nohoise koile kunuba para tu brother Jonah la opor te video bana karne khosa uthi na thakibo pare. Hoile bi ki ase ki nai, ami tu first para moi last update moi khotom kuribo koine moi tai la video banai thaki. Aji moi apni khan ke janai dibo mon laga tu viewers khan bishi manu confuse te ase. Tai ke kunuba para tu koi ase, tai ke kile arrest kurise, ki karne tai ke ki galti hoise koine enia koise. Etu nohoi. Moi apni khan ke janai dibo mon laga tu etu ase. Tai la family para hi ami khan Nagaland government khan ke aro police department khan ke officer khan logote tai khan request kurina aro kotha kuri kena paper works paper tai khan para likhi kena, FIR tai khan para likhi kena, enia kuri kena tai khan modot mangi kena ania laga ase. Tai khan Delhi para ami khan Nagaland police khan jai kena Delhi para tai ke loi kena juakali already Nagaland pongchi kena ase. Aro ami etia update pa hisab te tai ke Peren te rakhi kena ase. Aro government la side para tai ke bhal para treatment dibole ase koi kena update paise. Etu karne bishi khushi ase. Etu sob tu viewers khan, family members khan, ami khan prayer thaka karne tai la rasta, bhal rasta ekta paise. Nohole ami khan para pray tu hoile modot nokuri na hoile, ami khan para tai ke eneka awaz nothaise koile, aji tok log napabole la chis ekta log pai jai na thakise koile, kinia ki hobole thakise, viewers khan? Ekbar apni khan bhal para etu buji dibi. Apni khan confuse kuribo nalage. Moi khata para brother Jonah la baba logote moi contact kura la kotha, ekta duita kotha moi apni khan ke hunai dibo. Ahibi, ami khan sob ekelogote huni lo. Moikhan ke tu amar dekhabole dia nai aji bi hobi na. Hoi, hoi. Moikhan la kani huni loile, moikhan awaz huni loile bishi gusa ase tu tai na. Hoi, hoi. Etu pura moikhan log kura nai. Acha, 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 acha. Moikhan laga advice pura tai khan bi sai dibo. Treatment bhal pura ekbar doctor dui tinbar logote sabo koi kene tai khan program ase. Acha, acha. Thik ase, thik ase. Moi bi kali etu, oi, jua kali tai laga photo eneka arrest hoise koina ekta social media te ekta dikhise. Etu piche te ami bi aya, etu hosa laga na manu misa misi ase koina moi bi etu bhabi thakisile. To ene hoina khobor sobor loi saisile, hosa ase koina ekta huni thaka pa moi, bhal hoi, bia hoile bi koina jua kali apni ke phone kurina ekbar hudibo koina, etu karne kali bi hudisile moi apni ke na. Moikhan aha ja kuri kena tai ke log napaile bi na. Hoi, hoi. Log napaile bi aha ja kuri kena aji bi SDPO matha pura office te moikhan ani koi thaki ase. Acha. Hoile, acha, moi ekta hudibo mon aro baba. Etu Ene government side pra tai khan, etu police side pra tai khan pra eneka jai kena loi kena ahibo laga tu ami khan pra request kurina kurise na tai khan pra? Moi khan pra likhi di kena, huwai di kena kura laga ase. Oh, acha, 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 acha. To ene bhal bhai, tai khan bi government pra bi bhal bhai modot kurise to bishi khushi ase. Moi bi etu hi tension kuri thaka ase. Ene misa misi bahar te tai enia berai kena log napabo la ki ki tok tok log paile kinia hobo na enia na. Bishi, bishi tension kuri thakise hoile bi enia ami khan Nagaland la police khan pra bi enika ami khan ke enia koi, eni take up kura toh aro bishi khushi ase tai khan ke bi na. Hoi, hoi, hoi. Tai khan Nagaland police pra jai kena Delhi te phuti kena Delhi police ke loi kena tai khan verify kura ase. Tai khan bhal pra duk kurise. Bishi amar khan family ke bi huwai dise. Moi khan phale eku dibole nai, moi khan dukh sukh ase. Isor e sob laga family ke huwai dibo. Hosa ase, hosa ase, baba. Thik ase, thik ase. Koa nishina, eni pray di yat pura baji kuri de, baba de, aro time bhal di log kuribo aro bi na. Ekjon ekjon khawi thik thakile na, baba na. Apni ke bi bishi thanks dise de. Aya, eku nai, eku nai, baba, eku nai. Thik ase. Moto baji kuri thakibo. Kotha ekla pra hoile bi sob chis na. Etu good night, baba. Good night, good night. To viewers khan, moi hope kuri ase apni khan sob pra bi huni na thakibo. Aro juntu brother Jonah la baba pra ki koi dise, apni khan bi sob buji na thakibo koina moi hope kuri ase. Moi apni khan ke aji kobole mon thaka toh, alag alag society, alag alag jati, alag alag bhai kokai khan, kiman manu pra apni khan brother Jonah opor te maaf kuri dise. First, apni khan ke bishi thanks di ase. Aro secondly, ami laga Nagaland government ke aro ami Nagaland la police khan ke kun kun officer, kun kun la in charge te, etu bar, etu la kam te, brother Jonah opor te apni khan pra modot kuri dise, morom kuri dise. Moi akha kuri ase, apni khan ke Isor pra bless kuri dibo. Aji moi apni khan ke request kuri la toh, viewers khan, family members khan, tai kiman galti kurina ahile bi, aro bi narukhi kena pray te modot kuri dibi. Tai la treatment tu success hobole karne ami khan la prayer pra, ami khan pray support kura pra, tai ke Isor pra miracle kuri dibi. Aji tai galti kurina aha nohoishe koile, aji tai mistake kurina aha, aji tai la situation, tai la condition, Isor pra miracle kuri di kena nohoishe koile bi, ami khan la prayer pra tai la life change hoina, ekdin nohoi ekdin toh tai la story pra ami khan nishina, ami khan ekjon hoile hari na thaka manu wapas anibo laga tai la life te hobole dibi koina, ami khan sob manu pra bi pray te modot kuri dibi koina moi etu apni khan ke request kuri ase. Aro ami Naga manu khan, ami la society khan ke, moi brother Jonah la family la side pra apni khan ke bishi thanks apni khan ke janai di ase. Brother Jonah pra kiman manu kinia jati khan mon jokhom kuri dina aise. Tai pra iman dangor galti kurile bi apni khan pra Isor la nam te maaf kuri di kena, alag alag society, alag alag manu pra pray te modot kuri kena aji tak enia aha karne apni khan ke bishi thanks. Aro Isor pra apni khan la society, apni khan la jati opor te blessing rakhi dibi koina moi etu bi moi la prayer rakhi di ase. Bishi manu confuse te thakishe. To moi hope kuri ase, etia toh apni khan pra buji na thakibo, huni na thakibo koi kena. Apni khan confuse kuribo nalage. Police khan pra bi eku bia te arrest kura nohoi taike. Taike kinia hoina bhal pra treatment di kena bhal pra taike manu banabo. Tai la bemar kinia hoile bhal hobo, etu la bhal rasta te tai khan pra loi kena aha laga ase dei koina moi etu janai di ase. To aji bi etu video toh para tak share kuribi. Nabuji na thaka manu bishi manu ase, etu khan logote apni khan pohonchai dibi. Moi hope kuri ase, Narukhi na apni khan moi la channel te video te support kuri dibo koina. Notun manu thaishe koile subscribe kurina like, share, comments kuri dibi. Apni khan ki bhabna ase, ki buji ase, comments kuribole tayar thakibi koina etu janai di ase. Viewers khan, next video, next content te log kuribo. Aji karne moi video yate end kuri di ase. Sob manu logot.